CNA nan kom ti ve mi kun tla tampi um ko. An soisel pawl in soisel ko ding, in let khan tu pawl in let khan ko ding. Asinain Zanet pawl cun thu tampi kan ruah hnu ah CNA hi Halkha ta si lo. Hlanlai an ding pek ah Tidim lam tla an tel ko. Pu Za Hlei Thang te pawl tla chairman tla an tuan ko cu ruangah CNA hi CNF hi kan Chin mi ta zate a si ti bik hi kan nih cun kan pom. Cu ruangah CNF CNA lam i homi Chinland Council lam ah kha join ding hi zo i forh mi si lo CNF pawl in tla hi mi ruangah zanet pawl nan ding pe maw kan hen nan ra pe maw ti zo man in Pu Zing Cung ten tla Pu Zing Cung yang vek si ti tla hi revolution thlen hnu lawng ah keimah man ka hmu dah lai. A thuanthu pawl cu kan theih malte te asinain nui u taw hlan ji hin CNF thu tla ka thei. Ka nau hak lai ka pa hi caw khor a tlawngtu tuan pha i India caw khormi si. Cawng ta tlawng ta tapung kan ti theo i caw an lak le tax ti ve an lak ka thei kan thei ko. Mi khat pawl cun khami hlan lai i a meset pakhat khat umnak ruangah tuni tiang i huat awk ti kha cu a cang nawn lo. Ziangahtile kan nauhak Laimi thawn rualpi pawl thawn kan thawi awk dah mi kha upa tiang kan hua thei lo cu. Nauhak Lai cu ah kan nauhak Lai kan thawi awk dah kha na mang lai maw ti ve capo in kan ti kan kawm awk thei ko. Curuah kei dinhmun cun silole CDF Zaniat ram cumi tlun ah Ukchuyi lami ZAB cumi tlun ah political win in international ram leng le ramsung tel thluhmi ZPO cun tuni tiangah Chinland Council ah khi kanmah duhhrilnak in kanmah right kanmah hrangah a ṭha bik ding ti ruahnak in kan cuaimi a si timi te kha.